solo agui. Ça va? Encore une fois. Un petit taureau et 1, 2, 3 et 4 et 1, 2, 3, 4 et posez. On essaye avec le chant, la première phrase. Ok. Un petit taureau. Apa toh? On reprend. Un petit taureau. Okay, push, front, back, front and back, push down, front, back, front and back, and front, back, front and back, and front, back, front and okay. Okay, the and 4 and 1, 2, 3 and 4 and 1, 2 and 3 and 4 and 1, 2 and 3 and 4 and up.